ndi nyamukenyezwa ibisongoye bisogota ibisatuye ndagakingirizo. Inyamupfumbati bibyibushye bibyiringira ibimanyuye nyamufubika ibifukuye ngo bimire ibirizuye ndagakingirizo. Inyamwiterwa n'ibitunaye bijaragati bitanyutse ndi nyamukindikizwa n'ibijimbirije amajigo ngo bijabati bijandamye. Ndi nk'umujandarume mu mijombano ndagakingirizo. Nahimbwa amazina menshi banyita kaboro ngo bambika ngo iboro babyorogesha ikiboro muri ya miboro hagati y'ibitsina byombi ndagakingirizo. N'abati ndagakingirije n'abatijwe amazina menshi ngo ndi ishashi ya piyesaye, ndi ikariso ya ruziriko, ndi butura ya buninga, ndi ijipo ya nyabunwa, ndi ipataro ya mpare, ndi isuti ya nyirambundikira amazi, ndi isogisi rya nyamwatakirwa inyuma, nyamuguranwa ibimwaro nkakingira ibirwara, ndi nyamusesekeshwa ibibyara bisabana n'ibinagana ndi umwambaro w'abakenga. Agorwa banyereza ni nyamukumira ibikenya, sindinjajwe ijagirizwa sinzimura nk'indaya simbaraho naraye. Nge singaya n'indara ndi ingabo yahagoye ndagakingirizo ntingwiki nimaze uzabaze ntuzanaperereze ndi gatonda amazu wanatereye pereza aho yakurumuze andata icyo maze agakingirizo ndi inkingirabuzima. Haryoha nkajugunywa hanuka ntwara itagira umudende rubanda bandirimba. Ndinganza amarumbu rukumira ibitera kugura uhumbu bifatiye mu bihombo munsi y'umukondo ndagakingirizo. Niyarya ndingwiki niri nyamwijira ntakomanze nyamuvunyishirizwa hakomeye ndi gato gatuza abahatana ndi ingenzi yitwazwa n'inyenzi. Ndagakingirizo kwirinda biruta kwivuza asikiwe. Ndirutagaya hadakaraba ngo uwanduye anyitwaze, ndirutarobanura amoko ngo uwanduye agakoko ngo antumize mu buroko. N'urukingo rutagira idini singomba indimi no mu ndirimbo z'imitereto singira umusemuzi. Ni umundi z'amasugi yo bararambura amaso njyewe sinkhanaguzwa. Wandeneye mu migina yarengejweho imigina, wanyamaganya mu buriri yarenzweho n'amaganya. Ndirutaguranwa imigisha amagara samagana, wanutse ngo muhombye amagana ngaya yananguwe na mburugu ndagakingirizo asikiwe. Ndirutoboroga baborozanya ndirutarega bashoroza ndirukingira amahogoza ndirurinda bashoberewe mu mishire y'imishibuka rudashukana mu bishirira rudashukura sindukura. Ndirushungera bishimisha mu mashuka rudahana bataripimisha. Burya nge kinshimisha nkundaga bashaka ikintera agahinda nabarira nyuma yo kumpinda mbabarira bampinga. Mbona bambaye umubiri mpambara mu byahambiranye ndi nyamukubitishwa hato se nahakakaye sinsakuze. Ndi nyamucomekeshwa mu bicukuye sinkocore, ndi nyamucengereshwa mu imataniro sinkopfure. Sinjutera ibicumuro udacukuri waricuza, aho gupfa none uzapfa aje kwirinda biruta kwivuza ndagakingirizo. Ngaya bishoreraho mu bishirira by'imishoka nyuma, icyizere kiraza amasindi isura sisuku nkingira ibidapimishwa ijisho ndagakingirizo. Nimaze ngizangwiki nimaze uzabaze uzanaperereze ndi gato ndamaze wanatereye pereza aho yakurumuza ndata icyo maze agakingirizo ndi inkingirabuzima. Ndagakingirizo ndi inshyimba idashyanuka mu manga y'ibishyimbo, ndi ishyaka bahimba ishyano nkahashya bya nyiramashyira. Ni nyamunigirizwa mu imerero ry'amabyariro ndi gato kadatetereza ndi umurinzi w'imitezi ndi inkumira ndamutayiteganya. Ndagakingirizo ndi ingenzi ndi uwitwazwa n'inyenzi kwirinda biruta kwivuza. Ndagakingirizo ndi nyamunyagirwa simpundu, ndagakingirizo ndi nyamutumbikwa sintumbe, ndi nyamukubitishwa sinsakuza, ndi nyamukubitwamo sintake, ndi ukubiri nk'ibitsina ndi nyamutoswa sintitire, ndi nyamwanduzwa simeswe, ndi nyamunihishwa sindire, ndi
nyamujandikwa sinandikwa ndi nyamutugarikwa sintanuke ndagakingirizo ndi nyamukubaganishwa sindegwe ndagakingirizo maze uzabaze uzanaperereze ndagakingirizo ndi rutananiza unyitabaje ndi ntwari kumira imigera mu migenda y'urugezi burya ndi ingenzi ngendanwa n'ingenzi nkonkereswa n'abaswa amagara araseseka ntayorwa ndi umusamyi wayo sindi umwasama nk'abasamizo bazata mu misarane kwirinda biruta kwivuza akabi karimenya ntambwe igira umushumba ndagakingirizo ndi nyamumanuzwa hanyerera sintembe ndi nyamujaragatishwa mu mfuruka simpfumuke ndi nyamutoboreshwa amasugi sintoboke ndi umukeka w'ibikira ndi urusika rw'ibisomana ndi manyuwa mu binyunyana ndi umuhogo w'ibimirana ndagakingirizo nimudahoza ibishyushye nimutazibira uburyohe ndagakingirizo ndi inkingirabuzima ndagakingirizo ni nyamwambaro abasore nkasezerera sida na bya nyamusegeka imbyorogesho ndi umwambaro w'inkoresho wanyitaje adateba gutendeka no gutandaraza muri ba nyamutandika amagara yatashywe na hepatite ni nyamwambarwa n'abashatse nkababonereza urubyaro ntibagwize barubyogo ndazwi no mu byaro ndagakingirizo ni nyamukindikizwa n'inkumi nkakomanyiriza gusama gusaba no gusayura virusi na za bagiteri zabototera agatege mu rutuburiro nkunda bumva impanuro ndagakingirizo ndi rutikoma banduye sinita ku bampinga utazi impinga yimenya aterera kwirinda biruta kwivuza wera dede yaratashye aho byanze unyitabaze agakingirizo ndi ingenzi namenywa n'inkenzi uzanyita umushenzi azaba yambaye ikirezi uretse n'abarezi nge ndinda n'abanyamabenzi abakaze baranyamamaza abanzi baranyiyambaza ndagakingirizo ndi inkingirabuzima kwirinda biruta kwivuza maze uzabaze maze uzanaperereze nawe njya ntetereza utaza azahanuze uteganya hazaza ejo utazavaho ububuka bigatuma uhanuka ikiruta ibindi ni uko ukiranuka kwirinda biruta kwivuza ntingwiki ni maze uzabaze ntuzanaperereze ndi gatonda amazu wanatereye pereza aho yakura umuza ndata icyo maze agakingirizo ndi inkingirabuzima asikiwe